Prezidente Repúblika José Ramos Horta hatete, Noruega iha relasaun metin ho Timor-Leste dezde uluk to'o agora. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata halo enkontru ho Embaixadora Noruega ba Indonézia no Timor-Leste, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, segunda ne'e. Prezidente Repúblika hateten, agora ema husi rai-lubuk komesa mai Timor, ezemplu embaixadór lubuk ida husi Jakarta, no rai barak mós hakarak loke tan embaixada iha Timor-Leste, tempu badak sei anunsia. Noruega uluk relasaun maka'as metin ho Timor-Leste. Depois, kuandu ha'u sees tiha ona prezidente, i relasaun ho Noruega, Suésia, Finlándia, Fransa, Alemaña, ho rai-lubuk ida-ne'e kuaze ke mate. Governu, prezidente, momentu ne'ebá ladún book an, liuliu prezidente, la book an. I ita-nia diplomasia iha ne'e mós mate hela. Entaun kuaze ke Timor nia naran lakon iha rai sira-ne'e hotu. Agora maka sira lubuk ida komesa mai. Por ezemplu, ba eventu agora ne'e, embaixadór lubuk ida mai husi Jakarta. Iha ne'e, rai balun atu loke tan embaixada iha ne'e. Iha tempu badak sira sei anunsia. Aleinde ne'e, Embaixadór Noruega ba Indonézia no Timor-Leste, Ruth Kruger Giverin, iha enkontru ne'e hateten, sente kontente halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, oinsá atu ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál rai rua iha futuru. Emerenciana Pinto, STL News.